Французаг фыссӕг Жорж Санд фыста, зӕгъгӕ, нывгӕнӕджы сӕйраг нысан фыццаджыдӕр у адӕмы зӕрдӕтӕм рухс хӕссын, уымӕн ӕмӕ цыфӕнды аивад дӕр баст у рӕсугъддзинадмӕ хъӕздыгдзинадимӕ. Уыцы миниуджытӕ та адӕймагмӕ ӕрвылхатт дӕр гуырын кӕнынц ирдмӕ рӕсугъд тӕлмӕнтӕ. Уый дӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ эфиры нӕ радон алӕвӕрд Аивады тых. Нӕ абон алӕвӕрды уазӕг у Ирыстоны курдиатджын нывгӕнджытӕй сӕ иу Харебаты Ацӕмӕз. Харебат Ацӕмӕзы нываивад раджы райдыдта йӕхимӕ лвасын. Нӕма сабидонмӕ цыд, йӕ фыццаг ныв куы скодта, уӕд. Скъола куы ахуыр кодта, уӕд ын фадат фӕцис нываивады скъоламӕ бацӕуын ахуыр кӕнынмӕ. Мӕ дзы 4 азы ахуыр кӕнгӕйӕ, йӕхицӕн ныфс бавӕрдта, ацы дӕсныйад йӕ фидӕн кӕй уыдзӕн, уый. Иу 45 азы фӕстӕмӕ ныв кодтон, афтӕ хӕзари уарзтон афтӕ адӕймӕгтӕ ныв кӕнын, бӕхтӕ, куыйтӕ, афтӕ. Тынг уарзтон мӕнӕ ӕфсӕддон адӕмы, моряктӕ кӕнӕ военныйтӕ чи уыдысты, ӕхсыр формӕтӕ ныв кӕнын. Стӕй хъуыды кӕнын, сывӕллон донмӕ куы сыдтӕн, уӕд-иу къултыл-иу нывтӕ уыди. Мӕнӕ Дед Мороз та Снегурочка тедтӕмӕй диссаги мӕн кости зӕгъӕн. Дед Морозӕн йӕ фынч зӕн гӕххӕттумӕ зӕгъӕн тымбыл куыд зыны зӕгъӕн, мӕ афтӕ аивӕй кастӕн. Второй школы ахуыр кодтон, мӕ уым сыдысты афтӕ кӕй-фӕнды дом творчествомӕ кӕнӕ юных натуралисттӕ, ну алхуызӕттӕ кӕнӕ сыдӕр спортмӕ, борьбамӕ кӕнӕ вообще балеттӕ. Значит, уыдис ахӕм дӕр ныхӕстӕ, мӕнӕ дам джис художественный школа, на, нывгӕнӕн школа. Мӕ хӕдзармӕ куы рбастад мӕ мадӕн афтӕ зӕгъ, мӕ иходмӕ бакӕ, зӕгъ, фӕндаг базонун. Шыппаразы уыдис уым дӕр, четвертый классӕй восьмой классмӕ. Уым тынг фӕцыдис мӕ зӕрдӕ. Махуыргӕнджытӕй Плиты Андрей скульптор уыдис. Тугъанты Махарбеги лӕппу Энвер Махарбегович Туганов, нӕ уый дӕр уыди махуыргӕнӕг. Училище куы ахуыр кодтон, уӕд та уым мын бирӕ дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ уыдысты. Санахъоты Борис, Хъотайты Гриша, Уыдон йедтӕ ма уыдис мӕнӕн хорз ахуыргӕнӕг живописӕй, Зассетӕй. Шавлохов Мурат дӕр мын гыццыл лӕвӕрдта. Мӕнӕ тынг уарзтон Схуырбаты Виталий Гавриловичы дӕр рисуноктӕ нын преподавать кодта мӕ. Ӕз рӕстӕг ахуыр кодтон, йӕ уыдис училище тынг тыхджын. Тынг ссыдис ахуыр дӕр ӕмӕ Джаушы атмосферӕ тынг уыдис афтӕ, творческая атмосферӕ же тынг уыди. Уымӕ уым дӕр гӕнӕн нӕ уыдис мӕ ма барста, ноджы тынгдӕр уыцы хъуыддаг. Хъотайты Гришамӕ уыдис сусед. Афтӕ-иу тынг лӕмбынӕг мадимӕ хъуыста, афтӕ цыдӕр ныхӕстӕджы бахъуыды кодтон мӕ-иу. Мӕнӕн дӕр мӕ бон у адӕймагы лӕудӕй дӕр дӕр мӕ базонон, сыгъдзӕн адӕймаг у, сыгъдзӕн характерын ис. Мӕ мӕм диссаг касти, ай куыдӕй зоны мӕ, куыд ӕмбары афтӕ. Нӕ ныффаг кодта, мӕ мӕмӕ гӕсгӕ абон дӕр нӕ фаг кӕны. Ӕмӕ ахуыргӕнӕг ӕрмӕст йӕ предметмӕ ахуыр кӕна ахуыргӕнинӕгты, фӕлӕ ма сӕрды фарстатыл дӕр жюримӕ сын рӕстфӕндагыл лӕуд кӕна. Ацӕмӕз ныййарджытӕн ӕхсызгон уыд сӕ фырты тырнындзинад нываивадмӕ. Мӕ-иу йӕ чысыл ӕнтыстыл дӕр кодтой цин, цайдагъӕй кодтой йӕ равзаргӕ фӕндагыл ныфсджынӕй дӕр цӕуыныл. Никуы хъуыды кодтон мӕ цӕмӕ фӕндыдис. Ӕдде мӕм кастысты мӕ алхатт дӕр нывкӕнын уарзтон. Бирӕ хатт уыдис мӕ хӕдзары раздӕр советон дуджы цветной телевизортӕ нӕ уыдис мӕ Чернобыли телевизор уыдис иу хуызӕй нӕ. Мӕ джы дыууӕ программӕ уыдис московский мӕ тбилисский мӕ интересный ницы Уӕддӕр кастысты. Мӕ ӕз та иуӕй хатт басыдтӕн мӕ кухняйы бадтӕн мӕ чидӕртӕ ныв кодтон афтӕ. Мӕ цӕстӕй ӕвдыстон мӕ раппӕлыдысты кӕд мӕ базыдысты нывтӕ афтӕ молодец. Мӕ мын уый дӕтта тых. Уыдонӕй мӕ не уыдис ныфс. Иу хатт сныв кодтон карандашӕй. Автопортрет Леонардо да Винчи, мӕнӕ куыд и зӕронд. Мӕ раныв кодтон мӕ. Уыдис афтӕ, ну, куыд къопи афтӕ. Скъолайы куы ахуыр кодтон, ӕддӕр-иу расыдтӕн мӕ-иу. Уынг-иу ныв кодтам, уӕд-иу сывӕллӕттӕ сидысты мӕ уынгмӕ мӕнӕ театр раздӕр уыдис трибунаджы куыд гранитный. Ардыгӕй уым слӕуфтӕ дыууӕрдыгӕй схизӕнтӕ уыдис, афтӕмӕй. Уырдыгӕй бадтӕ цалдӕр хатты театр сныв кодтон йӕ акварелӕй. Леуахи мӕнӕн парк кӕм уыдис раздӕр, уыдон дӕр. Я райдтон уже афтӕ этюдтӕ ныв кӕнын акварелӕй. Стӕй училищемӕ куы бацыдтӕн, уӕд второй курсы нӕ фӕзындис уже мӕнӕ масляной краскӕтӕй ныв кӕнынмӕ. Уӕд вообще шинӕй уӕларвмӕ хаудта зӕмы собственные этюдники, ӕндӕр ӕрымысын баленчум, мемӕ чахыргота алцӕдӕм афтӕмӕ адамы собственные этюдники. Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон фӕуыны фӕстӕ 1970 азы бацыд ахуыр кӕнынмӕ Санкт-Петербурджы нывгӕнӕн академимӕ. Мӕйӕ 1983 азы ӕнтыстджынӕй каст фӕцис. Уым баззадтӕн, сывӕллӕттӕ дӕр мын у райгуырдысты. Мӕ афтӕ уым уыдтӕн бирӕ азты. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕлхӕд дӕр ӕхсайдта Ирыстонмӕ. 89 годы ӕрсыдтӕн ардӕм. Зӕгъын мӕ уым нал фӕнды, хъуамӕ уым мӕ райгуырӕн бӕстӕ. Ӕз ам басӕгджынӕн куыстмӕ дӕр, йӕ училище дӕр акуыстон ахуыргӕнӕгӕй, живопистӕ лӕвӕрдтон третий курсӕн. Афтӕ иу гыццыл рӕстӕг, иу аз куыддӕр. Уыцы рӕстӕджы ноджы басыдтӕн, мӕн ам нӕ ныхмӕ почти цъус дӕлдӕр школа бокса уыдис. Мӕ уым зонгӕ уыдысты иуылдӕр. Ӕрдӕ басыдтӕн сторожӕй. Мӕ хистӕр ӕмбал Хетӕгкаты Роланд, уый хорз адӕймагмӕ, хорз нывгӕнӕгмӕ, хорз Инстаграм арӕзта мӕ инсталляцитӕ. Ӕмӕ мын уый стӕй йӕ бынат ныууагъта. Ӕз дам сӕргӕ кӕнын. Мӕ дам мӕн фӕнды, ды дам мӕ бӕсты кусай. Школа бокса мӕнӕн тынг уыди ввахс, мӕ мӕзӕй дзурын йӕ райдианӕй. Фундамент куы къахтам, уӕддӕр ӕз дӕр хайад райстон боксертӕ. Стӕй йӕ скъола чи сарӕзта Дадиани, уый уыдис мӕ сыхаг. Иу площадкӕйы сарӕзтам. Тельманы гуыл четвертый этажы лафтӕн фӕрстӕй-фӕрстӕм. Мӕ даже чертежтӕ дам, да дам художниктӕ, ӕз ма молодойтӕ, фӕлӕ мӕ дам афтӕ издӕртӕй вед кодтам, планировать кодтам. То есть стыр хайад райстон. Мӕ стӕй рӕстӕг рацыдис, значит, фундаменттӕ къахтон, стӕй уже къултӕ куы самадтой, та штукатурка. Училище фӕстаг фӕдӕн иоз башыдтӕн, профтехучилищемӕ, мӕнӕ героин уыдис. Уачахуыр кодтон, мӕ стӕй нӕ ардӕм кодтой школа боксамӕ. Мӕ стӕй куыстон сторожӕй. Маджы боксӕй дӕр лӕгзари маца кодта, афтӕ, даже отрывка дӕр лӕг акодта, маджы молодой дӕр лӕг отрывка кодта. Мӕ валета ӕртыккаг этажыл та мын уыдис мастерской. Мӕ уырдӕм сыдысты лӕппутӕ дӕр художниктӕ. Мӕ ссыдысты, мӕн азты 89 азы хабӕрттӕ. Мӕ бинонтӕ уыдысты, баззадысты Питеры, Ленинграды. Мӕ стон баззадтӕн иу азмӕ, ӕрдӕг дыууӕ азы афтӕ куы. Скъола боксӕй дӕр рацыдтӕн, мӕ стӕй та куыстон иу зӕххӕмбал мын уыдис Косты Пъоли, хорз адӕймагмӕ хорз нывгӕнӕг уыдис. Мӕ мын афтӕ, мӕнӕ дам, а мастерскойы дам, дӕу нӕ мӕ дам, кусастам дӕ фӕнды. Стӕй урайдтон, мӕ нывтӕ уырдӕм рахастон, мӕ урайдтон дарддӕр ныв кӕнын. Мӕ ахӕм рӕстӕг уыдис, уже ныв кӕнын дӕр никӕмӕн давта. Павликы мастерской басыгъдис, сӕ нывтӕ дӕр басыгъдысты, мӕ мӕнӕн дӕр иу сорок нывӕй фылдӕр басыгъдис уым. Дыууӕрдӕм дӕр, уым ӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕркӕнджыны, афтӕ сыдысты уже детский садтӕ, школаты, афтӕ мӕ афтӕ уым дӕр напряженный рӕстӕг уыдис мӕ иу. Куы омыдтӕн, куы уымыдтӕн. Это 92 годы змӕстӕ куы байдыдтой, уӕддӕр тӕрсыдтӕн. Хуыздӕр цардагургӕйӕ Ацӕмӕз ацыд дард бӕстӕмӕ, Канадӕмӕ. Фӕцарди дзы цалдӕр азы, мӕ фӕстӕмӕ рыздӕхт райгуырӕн бӕстӕмӕ. Канадӕй дӕр идвӕ бон аззадтӕн, уым дӕр уыдтӕн. 99 год ацыдтӕн мӕ 2002 азы райдианы куыддӕр ссыдтӕн, афтӕ фӕстӕмӕ. Афтӕ уым дӕр федтон, уым хорз цард. Шаломӕ ссыдтӕн, мӕ джуджи хорз цард нал уыди. Везде хорошо, где нас нету. Мӕ уымӕ ӕз бамбӕрстон иу дзӕбӕх хабар, нӕ Канадӕй кодтон ӕд. Везде хорошо, где я. Главный у хъуамӕ дӕхицӕн, дӕ уды мидӕг хъуамӕ уыцы хъӕздыгдзинад мӕ хорздзинад. Мӕ уыцы удимӕ мӕ зӕрдӕимӕ куы сӕуай, мӕ куы сӕрай, уӕд дын алыран дӕр хорз у. Мӕ гӕрзтӕмӕй та дӕ райгуырӕн бӕстӕ. Ацы бынат у дуне сеппӕты хуыздӕр бынат. Гыццыл арфдӕр кӕсын дӕ бон коммӕ къахын. Ам тыхы бынат у. Ам у фсымӕрдзинады бынат, уарзондзинады бынат. Мӕ аргъ кӕнын хъӕуы. Уый тыххӕй та хъуамӕ гыццыл тӕмӕдӕр рохауай, мӕ бамбарай, мӕнӕ Къоста дӕр афтӕ зыдта. Ирыстоны дӕм ӕддӕмӕ кӕсыдтӕн, ӕддӕмӕ бомбӕрстой, састӕг дӕм уарзын Ирыстоны. Бирӕ рӕстӕг нӕ ныв кодтон афтӕ азгӕйттӕ, даже дӕсгай азтӕ, афтӕ сӕрд скодта мӕ-иу уыцы фадат дӕр нӕ уыдис. Мӕ-иу рӕстӕг дӕр нӕ уыди бирӕ хатт. Фӕлӕ алкӕмӕ ахсджиагдӕр у дӕ уды мидӕг ус хъуыддаг куы уа. Уӕдта сӕрд фӕлвары нӕ, мӕ куы баззайа, зӕгъӕм, нывгӕнӕгӕй дӕ уды мидӕг, уӕд абон ацы уӕддӕр ус хъуыддагмӕ рыздӕхдзынӕ. Мӕ ӕз мӕхи сӕрдыл федтон. Иу ссӕдзӕй фылдӕр нӕ ныв кодтон. Афтӕ. Мӕ фӕстӕмӕ рыздӕхтӕн. Мӕ Хуыцауӕн бузныг, мӕ кӕмдӕр мӕхицӕн дӕр что нӕ фесӕфтон усед. Мӕнӕ куыд зӕгъынц, талант. Нывгӕнӕгӕн алцӕмӕ дӕр ис йӕхи цӕстӕнгас. Уый йӕхирдыгонау фӕуыны йӕ алфӕмблай. Мӕн алӕвӕрды хъайтар куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йӕ куыстыты фылдӕр уарзы райгуырӕн бӕстӕйы алӕмӕты ӕрдзӕвдисын, йӕ диссаджы хӕхтӕ мӕ фӕсте ӕнӕкӕрон рӕсугъддзинад. Йӕ алы нывы дӕр Ацӕмӕз бавӕры йӕ уды уарзондзинад йӕ бӕстӕмӕ, йӕ адӕммӕ. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ нывгӕнӕг ӕнхъӕлмӕ уа фыццагдӕр йӕхи ӕмбарӕнтӕ мӕ хъуыдыты сис ӕвдон хъуамӕ ӕвдиса фыццаджыдӕр. Мӕстӕй хъуамӕ цыдӕр рамкъаты хъуамӕ уа афтӕ, цыдӕр ӕгъдауджы хъуамӕ уа, нӕ кӕнон хъуамӕ ма ус хъуыддаг дӕр, уымӕн ӕмӕ лӕг уымӕн ахуыр кӕны ныв кӕнын дӕр, цӕмӕй зона йӕ къанунтӕ фыццаджыдӕр. Мӕ мӕнӕ кафт куыд у ирон кафт, нӕ? Ирон кафт куы нӕ зонай, йӕ къанунтӕй куы нӕ зонай, уӕд ирон кафт нӕ росӕджы ис. Ам дӕр афтӕ. Нывкӕнынӕн йӕ къанунтӕ куы нӕ зонай, уӕд зын у мӕ цӕмӕй дӕ хъуыдытӕ дӕр хорз равдисай. Мӕнӕн ахсджиагдӕр у, фыццагдӕр мӕ хъуыдытӕ, мӕ куыд ӕй хатын, мӕ зӕрдӕ сисмӕ мӕ уд уыдон тырнын равдисынмӕ. Нӕ уарзын ӕз уыцы цаутӕ мӕ куыстыты ӕвдисын. Уымӕн ӕмӕ нӕй дӕр сорд уӕззау у, мӕ мосӕн уым дӕр равдисмӕ, уым дӕр нытътъалынкӕ. Куы цӕвдисай, даже уӕддӕр хъуамӕ уа цыдӕр ахӕм позитивон ӕгъдау. Хӕстӕр куы вдисай, уӕддӕр хъуамӕ равдисай уӕлахиз. Исты дзы хабар куы уӕддӕр хъуамӕ уынын кӕна, что йӕ кӕрон уӕддӕр фидауынмӕ сӕ кӕнӕ нӕ та афтӕ хорздзинадмӕ кӕнӕ уӕлахизмӕ. Ацӕмӕз йӕ царды уавӕртӕм гӕсгӕ дзӕвгар азты йӕ къухмӕ нывгӕнӕн сис нал райста, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, йӕ аивад рох никуы кодта. Стыр аргъ ын кӕнынц йӕ аивадӕн йӕ коллегӕтӕ дӕр. Саг ӕмбал ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр джы ныфс ротджына дӕ форсмӕ ӕрбалӕуджыни, кӕдфӕнды дӕр йӕ сӕттау балӕггад кӕнынмӕ, сӕттау йӕ къух фӕдарынмӕ, сӕттау ӕмгарзинад дарддӕр акӕнынмӕ. Ӕмӕ куыд нывгӕнӕг, афтӕ та у уникум. Сагӕй нывгӕнӕг, ӕз ыл ахӕм ном сӕвӕрин. Уымӕн ма ӕз рагӕй йӕ хъуыды кӕнын, Ацӕмӕз-иу куыд куыста, ӕмӕ Шы арӕзта ӕви хӕусы нывтӕ мӕ гыц раджы рӕстӕджы дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг сыдысты. Тугъанты Мухарбеги номыл кӕсы училищӕйы хӕуын куы ахуыр кодта, уӕддӕр йӕ куыст дӕр уыди тынг афтӕ бафӕзминаг. Ӕмӕ Ацӕмӕз дарддӕр гӕнӕнимӕ академиа теттӕ нӕ фӕсиц ачахорджы кодта. Ицъус рӕстӕг ӕстиа ӕвӕццӕгӕн сӕрд нӕйын лӕвӕрдта усы домӕнтӕ нӕ, ӕмӕ йӕ ныууагъта ӕмӕ дарддӕр ӕртӕ лӕппуйы дарын хъуыди. Мӕ хӕвдон тыххӕй йӕ ахуыр дӕр дарддӕр нал кодта, ус фадат йын нӕ уыди. Кусы цалдӕр фӕндагыл сӕуӕфта иу ӕрцфӕссӕн хуыз. Иннӕ та чисто афтӕ символикӕ ӕмӕ философия направлени кусы. Ӕмӕ ӕз афтӕ нымайын, ӕмӕ алы ран дӕр же тынг арф ныххызтис ӕмӕ стыр ӕмвӕзадыл сарӕзта. Ацӕмӕзӕн мӕнӕ иу цалдӕр азы размӕ Хуссар Ирыстоны скад кодтой мӕ радтой сгуыхт нывгӕнӕгы ном. Ӕмӕ йын персоналон равдыстытӕ дӕр уыди. Хуссар Ирыстоны иу хатт, Петербургы иу хатт, дыууӕ хатт, ӕртӕ хатт, Канадайы дӕр уыди, Псковийӕн уыди, иу дӕс хатты персоналный равдыстытӕ йын уыди. Абон дӕр Ацӕмӕз кусы, ныв кӕны, стыр аивадмӕ бахызтис ноджы, стыр аивады фӕндагыл цӕуы. Ӕмӕ ӕз афтӕ зӕгъын, ӕмӕ йын ӕвӕццӕгӕн абон шы ӕнтӕстытӕ уыди, ноджы сомбоны стырдӕр ӕнтӕстытӕ уыджени. Харебат Ацӕмӕзы зонын рагӕй, вӕнӕ художественный училище куы ахуыр кодтам хӕрзы рӕстӕгӕй. Мӕ училищейы дӕр уыди хуыздӕр студенттӕй сӕ иу. Йӕ куыстытӕ мын куы кӕсай, уӕд ын сты мӕнӕ реализм кӕсы хуыйны. Реализммӕ сюрреализм хӕвдын афтӕ чередуются. Мӕ йӕхӕдӕг куыд дӕй жур афтӕ философон еден ахасты нисардмӕ мӕ йӕ нывты дӕр хӕвсы ӕвдисы хӕвсы хъуыддӕгтӕ. Тынг цымыдисон сты вӕйын йӕ куыстыты афтӕ адӕм мӕнӕ йӕ выставкӕ дӕр фембӕлдӕн. Вообще тынг отзывтӕ вӕйын адӕмӕй дӕр тынг хорз фӕсӕмынц адӕмы зӕрдӕмӕ. Зӕй нымайын афтӕ мӕнӕ нӕ нывгӕнджытӕ афтӕ сӕ хуыздӕртӕй сӕ иу афтӕ тынг тынг мӕ зӕрдӕмӕ сӕмынц йӕ куыстыты афтӕ уӕлдай дӕр мӕнӕ йӕ Ирыстоны ӕрдзы кӕцы нывтӕ кӕны ӕвдыны мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕмынц афтӕ уыд мӕнӕ Цхинвалы уголок. Ацы ныв мӕнӕ кӕй фарсмӕ лӕууын, уый райдыдтон ӕртӕ азы размӕ афтӕ. Мӕ мын нӕма фӕцис афтӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ нал февнӕлдтон, афтӕ ӕрдӕгарӕзт у. Фӕстӕмӕ та ныв кӕнын куы райдайд, ашы нывӕй райдайджы раст ныв хъуамӕ фӕуон. Мӕстӕй мӕм ис хъуыдытӕ. Мӕ дон адарддӕр кӕнджынӕн. Ашы мастерской дӕн ӕртӕ азы. Афтӕ ӕртӕ азӕй цъус фылдӕр. Мӕ фыд дӕр ӕрбасти, фенын дын дӕ бынат кӕм дам кусыс. Мӕнӕ стӕй куы загътон, Тугъанты Махарбег дӕр ашы мастерскойы куыста, Хъотайты Гришаг дӕр. Стӕй мӕ размӕ чи уыди Бестауты Темуйы, уый дӕр ам куыста афтӕ. Уый мӕ тынг адджын уыдтӕн афтӕ. Дӕр нӕ рӕстӕджы ашы ссардтай. Мӕ фӕнды равдисын мӕнӕ дунейы хабӕрттӕ сӕ афтӕ мӕхи дугонау сты, мӕнӕ че напряженный рӕстӕг у, нӕ? Мӕ афтӕ художественный образты мидӕг мӕ фӕнды фенын кӕнын, что дуне куыд индийц афтӕ напряженный рӕстӕджы мидӕг. Мӕ уайу куыд мӕнӕ метафизический иду ныв. То есть куы йӕм кӕсай, уӕд чи дӕ бунмӕ ды дӕхирдыгонау дӕхи фенай афтӕ, дӕхимӕ дӕхи хъуыдытӕ ссӕуа. Цыфӕнды зындзинадыл дӕр ис гӕнӕн фӕлахисой. Уымӕ мӕн уырны, Хуыцау ис нӕ, нӕ фыдӕлтӕ уымӕй тыхджын уыдысты. Уыдон ӕрмӕст уырнгӕ дзы нӕ кодта, зыдтой йӕ, Хуыцау что ис, мӕ ххуыс кӕны, мӕ йӕ хъӕбултӕ кӕй сты, нӕ. Мӕ сын уый ахӕм тых дӕттой, мӕ алы хъуыддаджы дӕр уӕлахизӕй рацыдысты. Мӕ зӕй мӕнӕ афтӕ цъусгай-цъусгай мӕ сӕрды мидӕг райдыдтой хотынмӕ, фӕхотыдтӕ сты, уый тынг ӕххуыс кӕны. Мӕ стыр бузныг дӕн, раздӕр мӕ афтӕ касти, о, мӕнӕ ахӕм зӕзинӕдтӕ, ахӕм зӕзинӕдтӕ, афтӕтӕ федтон, уфтӕтӕ федтон. Мӕ мӕныл хъуамӕ сӕ иу дӕр. Стӕй кокӕссой фӕйнӕрдӕм, алы адӕймаг дӕр йӕ бон афтӕ зӕгъа. Мӕнӕ зындӕр никӕмӕн у, мӕнӕн афтӕ у, мӕнӕн уфтӕ у. Мӕ мӕ фӕнды хӕвсы боргӕзинад афтӕ адӕмыл тавын, что мах иунӕг не стӕм, мӕ алы зиан дӕр лӕг фӕтых уыдис. Гӕрзтӕмӕ рӕстфӕндагыл куы сӕвӕрд тынг ӕххуыс кӕны. Нӕ уый тыххӕй нӕ кӕны уӕдӕ, что мӕнӕ зӕзинӕдтӕ ис нӕ мӕнӕ мӕхи бамбӕхсунмӕ, кӕнӕ баразун, кӕнӕ исты саразунмӕ мӕ ферох уа. Ныв кӕнын уӕдӕн, наоборот, афтӕ хъуамӕ хорз настроени. Дӕ къухмӕ хъуамӕ ахурӕнтӕ ма райсай, афтӕмӕй ма кусай, уымӕн ӕмӕ дӕ ныв хъуамӕ сӕва ӕрмӕстдӕр хорздзинадимӕ. Уӕд адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр сӕ, мӕ адӕм дӕр тырнынц дӕ нывтӕ фенынмӕ. Аиваддӕр мӕ сӕмӕ хъӕуы мӕнӕ куы загъта Козаты Валуди нывгӕнӕг дӕр уыдис мӕ поэт дӕр мӕ афтӕ. Ӕз дӕн Къоста ӕмӕ да Винчи мӕ хуызӕн Ирыстоны ничи. Къоста дӕр коймӕ Леонардо да Винчи дӕр. Уӕддӕр мӕ сӕмӕ хъӕуы Ирыстон куы нӕ уа, мӕ фыццагдӕр ӕви у, то есть модӕммӕ. Уырдгӕй сӕуынц иннӕ хабӕрттӕ дӕр, хӕсты хабӕрттӕ дӕр, политикон хабӕрттӕ дӕр. Нӕй гӕнӕн ма ирон адӕймагӕй Ирыстон райгуырӕй гӕрзтӕмӕй Хуссар Ирыстоны Чъребайы нӕ, мӕ афтӕ ӕддӕ баззайы уыцы хъуыддӕгтӕ. Абоны онг дӕр тӕрсныв кодтон нал сӕм мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ нӕ зоны раст у, чи зоны раст у, йе хӕлӕфтӕ кӕст у, раст у мӕнмӕ. Ӕйтхӕй мӕ фӕнды ныв кӕнын. Нывтӕ вӕнч куыд сывӕллӕттӕ нӕ. Мӕнӕ ӕрбадтӕн мӕ, мӕнӕ ис дӕр саразын, ӕз ныв кӕнын, стӕй ныв кӕныс, ныв кӕныс. Как будто дӕ зӕрдӕмӕ фӕсте, то дӕ зӕрдӕмӕ нӕ стӕй рӕстӕй растисмӕ, то нӕ Уый мӕнӕ шорт куыд у, афтӕ. Ӕрмӕст иу хорз хабар ис нывкӕны мидӕг. Сарӕзтай, уыдон баззайынсты, афтӕ баззайынц. Уый куыд мӕнӕ кӕрзын бахордтай, мӕ нал и. Бафынӕй кодтай, нал и. Фӕлӕ ныв сарӕзтай, уӕд баззади. Цыдӕр ныффыстай, ӕмдзӕвгӕ ныффыстай кӕнӕ исты чиныг ныффыстай, уӕд уый дӕр баззадис. Ай дӕр афтӕ. Нывӕн ма ис иу преимущество, иу тыхы ма йын ис. Нӕ хъӕуы тӕлмац кӕнын. Уымӕн ӕмӕ алы ӕвзагыл дӕр йӕ бон уымӕ ӕмбӕрстгонд цӕуы. Уый иу моментмӕ. Дыккаг момент та уый чиныг куы ныффыссай рукопись, ты стӕй ныппечат кӕныс, йӕ бон уымӕ тысячи экземпляра. Ныв та у иу. Йӕ бон ма репродукцитӕ саразай, фӕлӕ уыцы нывӕн тых ма уа. Уыдон сты просто репродукцитӕ, йӕ бон уымӕ фондз копи балхӕна. Фӕлӕ сагӕй ныв куы сагӕй тых куы уа, уӕд бирӕ ныв хӕссы уӕлахиздзинад, нӕниздзинад, ис ахӕм нывтӕ ӕмӕ хӕссынц хорз энергетикӕ. Мӕ ӕмӕ сын вӕййы стыр ахӕм нывтӕ. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ нывкӕнынад никуы фесӕфдзӕнис. Фӕнды цивилизацион размӕ мӕнӕ ирын IT-технологиятӕ, компьютертӕ, компьютерная графикӕтӕ размӕ сӕвынц нӕ, фӕлӕ дӕр живописӕн йӕ тых уӕддӕр баззайдзӕни. Бирӕ фӕндтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ ис курдиатджын нывгӕнӕгӕн. Кӕд ын цард йӕ разы бирӕ цӕлхдуртӕ сӕвӕрдта, кӕд бавзӕрста бирӕ фыдӕбӕттӕ ӕмӕ зындзинӕдтӕ, уӕддӕр бафӕрӕзта сӕ сӕрты ахизын, ма абоны бон тырны йӕ куыстыты ирд тӕлмӕнтӕ равдисын, мӕ адӕмӕн йӕ аивадӕй лӕггад кӕнын.